Кини хаһан да сэрии туһунан кэпсээбэт этэ, кэлин сааһыран баран биирдэ эмит ахтан ааһара. Бу Сэбиэскэй Сойуус аатырбыт, немецтэр улаханнык куттанар Сибирская сова диэн ааттыыр снайпердарын Иван Кульбертинов туһунан уола ахтар. 1942 сыллаахха бэйэ баҕатынан фроҥҥа тылланан барбыт эбэҥки уола бултуур саатын снайпер бинтиэпкэтигэр уларыппыта. Бу мин хаспар хурба, хурба алтыбар 30 сааспар почти бииргэ ырыттахпыт. Мин кырар да оҕордохпуттан Мин хаһан даҕаны кини миигин улаханнык мөхпүтүн, ол сэбиэскэй саҕана өссө кыра талахтанар да метод баар этэ, оннук талахтанан да көрбөтөм. Иван Кульбертинов Аҕа дойдутун сидьиҥ өстөөхтөн харыстаан 487 фашиһы охторбута. Маны тэҥэ кини ыйан-кэрдэн биэриитинэн 35 саллаат снайпер буолан чочуллан тахсыбыттара. Олор истэригэр аатырбыт Горшков, Ярышкин, Литиновскай уонна Побережнай бааллара. Бу дьон ахталларынан хаһан да дьону үтүктүмэ, бэйэҥ ньымаҕын тобул, иҥнэни туһанар түгэҥҥэ сүгэнэн кэрдимэ диир эбит. Бу тыллары билигин сиэнэ паралимпийскай призер Степанида Артахинова бэргэн этии оҥостор. Ити тыллар мин төбөбөр киирэн хаалбыттара. Мин күрэхтэһэрбэр даҕаны көмөлөһөр дии саныыбын. Онтон сэриигэ сылдьан каждый выстрел сыаналаах буоллаҕа дии. Ол курдук мин күрэхпэр эмиэ биир выстрелым эмиэ сыаналаах дии саныыбын. Үбүлүөйдээх сылга араас тэрээһиннэр бардылар. Ол иһигэр Калашников концерын Кульбертиновка анаммыт 100 «Тигр» диэн карабин оҥорон таһаарда. Итиэннэ айхалга булуллубут 87 карааттаах бөдөҥ алмааска аатырбыт снайпер аатын иҥэрдилэр. Онтон номоххо киирбит улуу дьоруойбут аатын Мэҥэ тааска үйэтитии үлэтэ саҕаланна. Билигин пааматынньык тутуутугар үп хомуйуу бара турар. Сорох дьоннор бюджекка хаччы тиийбэт дуу диэн тоҕо государство уһуутугар памятник турбатый диэн эмиэ ыйыталлар. Ону то биһиги маннык этиэхпитин баҕарабыт. Бу хас биирдии Саха сиригэр олорооччу бэйэтин сүрэҕиттэн, дууһатыттан Иван Кульбертинов аатын тилиннэрэргэ диэн ыытыллар акция буолар. Барыллаан сумма 7 мөлүйүөн буолуохтаах. Ахсынньы бастакы күнүгэр диэри акция салҕаныаҕа. Манна Саха сирин олохтоохторо эрэ буолбакка, атын регионнарга олорор аҕыйах ахсааннаах норуоттар бары түмүстүлэр. Былаан быһыытынан пааматынньык 2018 сылга Улуу Кыайыы күнүгэр туруохтаах. Күн бүгүн сирэ чопчулана илик, үс миэстэ үөрэтиллэ сылдьар. Онтон биирдэстэрэ бу автодорожнай округа. Билигин үс миэтэрэлээх пааматынньык эскииһигэр күрэх бара турар. Бу таас өйдөбүнньүк Аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтарын хорсун геройдуу быһыыларын биир сомоҕо түмэн көрдөрүөхтээх. Мария Дмитриева, Максим Бурцев, Роберт Набиев, Вести.